السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سيدنا الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، نفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين. Adhâbu Al-Imam Al-Ghazali, sè malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ manfaat tambâna èlmo bân pangaonèngan dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sampè' dâ' ka dhâbuna è dâlem Adabus Suhbati wal Mu'asyarah ma'al Khaliq. Mangkèn penjelasan in kunta aliman, manabi panjhennengngan ka'dinto orèng sè alim. Adabbhâ kawâjibhânna èngghi ka'dinto saterrossa, warrifqu bil muta'allim. Adab otabâ kawâjibhânna orèng sè andi' èlmo èngghi ka'dinto bellas nèser dâ' ka orèng sè ajhâr. Sifatta orèng sè andi' èlmo bân ngajhârraghi èlmo, sifatta orèng sè ngajhârraghi èlmo harus andi' sifat nèser, bellas dâ' ka orèng sè ajhâr. Maka nèka sifat sè harus èkaandi'. Nèka sifat sè harus èkaandi' kaangghuy orèng sè ngajhâri dâ' ka èlmo. Nah, sala sèttongnga èngghi ka'dinto dâ' ka orèng sè èajhâri ka'dinto. Nah, dâ' ka orèng sè èajhâri. Akadhiyâ kadhi ponapa rèng towa, rèng seppo, nèserra dâ' ka ana'. Saèngghâna kalabân hal ka'dinto, rèng towa nèka bisa adidik pottrana, bisa adidik ana'na, walaupun ka'dinto berrâ'. Nah, tapè karna nèserra, karna bellessa dâ' ka ana' ka'dinto, nah, nèka sè bisa nyabâbbhâghi orèng towa ghellâ' nèka ngorbhânnaghi sadhâjâna kalabân kasona, kalabân ta' nyamanna, bân saghâlâ macem. Aponapa? Ah, nèka sè bisa èadhebbhi karna sifat bellessa dâ' ka pottrana. Maka sapanèka jhughân sè nyamana orèng sè ngajhâr, sè nyamana ghuru. Nèka harus andi' arif lil muta'allim. Èngghi. Bellas dâ' ka orèng sè ajhâr. Wa ta'anni bil muta'ajrif. Bân ta' ru-kabhuru, lèlèrè dâ' ka orèng sè congka'. Èngghi ka'dinto orèng sè ghi' ta' dâpa' dâ' ka bâktona kaangghuy èsampèyaghi sèttong parkara. Èngghi. Dâri ta' dâpa' dâ' ka sa'addhâ, ta' dâpa' dâ' ka bâktona kaangghuy èsampèyaghi sèttong parkara, kaangghuy èajhârraghi sèttong parkara. Saèngghâna ta' ngajhârraghi èlmo ka'dinto, saèngghâna ka'dinto bhâghus, pantes dâpa' dâ' ka bâktona, baik sè ngajhâr otabâ sè èajhâri. Karna pon bhunten, maka nèka justru sabhâligghâ bânnè dhâddhi kabhâghusân, justru dhâddhi kajhubâ'ân. Conto, misalkan, èngghi, na'-kana' ka'dinto èajhâri kan sesuai dengan kamampuanna, sesuai kalabân bâtessa. Mangkèn mon na'-kana' èajhâri è dâlem parkara sè bânnè bâktona, sè bânnè sa'addhâ, maka bânnè aropa'aghi sèttong parkara sè dhâddhi manfaat, justru amodhorotaghi. Justru amodhorotaghi. Misalkan, mangkèn na'-kana' èajhâri parkara sè urusanna rèng towa. Ah, nèka bânnè dhâddhi bhâghussa ka na'-kana' ka'dinto. Èngghi. Bânnè dhâddhi bhâghus, justru dhâddhi jhubâ'na. Maka sapanèka jhughân è dâlem urusan ngajhâri èlmo aghâma utamana. Èngghi. Aghâma otamana, maka ta' bisa hal ka'dinto kajhâbhâna bitta'anni kalabân lèrè, dâpa' ka bâktona. Mon pon mangkèn bâktona ajhâr nèka, ghi' ajhâr nèka. Mon pon lastarè buru èterrossaghi, ka'dinto bertahap. Wa islahul balidi bi husnil irsyad. Bân mateppa' dâ' ka orèng sè bhudhu kalabân bhâghussa pètodhu. Èngghi. Mateppa' dâ' ka orèng sè bhudhu kalabân bhâghussa pètodhu. Artèna, è sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto ngajhârraghi, ngajhâr, nèka è dâlem kawâjibhânna. Nèka pastè mangghi cem-macemma orèng, cem-macemma na'-kana', cem-macemma sè èajhâri. Bâdâ sè pènter, bâdâ sè lambat, bâdâ sè ceppet, bâdâ sè ta' dhuli paham. Maka nèka pentingnga, pentingnga, èngghi, untuk memahami kabâdâ'ân ka'dinto. Saèngghâna, èngghi, saèngghâna sè palèng harus dhâddhi tojjhuwân èngghi ka'dinto islah. Bâdâ sèttong na'-kana' nga' nèka, bâdâ sèttong na'-kana' nga' nèka. Mangkèn sè harus èlakonè, èngghi. Karena mungkin ta' sadhâjâ orèng nèka, misalkan è dâlem sèttong, conto sè ghâmpang èngghi è dâlem sèttong bab, è dâlem sèttong pemahaman. Mungkin bâdâ na'-kana' sè kowat è dâlemmanna sains, mungkin bâdâ sè kowat è dâlemmanna sosialla, mungkin bâdâ sè kowat è dâlemmanna bhâsana. Lha mangkèn, ta' mungkin kakabbhi nèka èkaollè kabbhi. Mangkèn è dâlem tojjhuwânna ngajhâr ka'dinto, è dâlem tojjhuwânna napa sè dhâddhi hal è dâlemmanna adidik ka'dinto, kadhi ponapa ka'dinto dhâddhi kabhâghusân untuk na'-kana' ka'dinto. Kamma sè dhâddhi islah, kamma sè dhâddhi bhâghussa. Karena ta' sadhâjâ orèng ka'dinto bisa harus, bâ'na harus dhâddhi rèya, bâ'na harus dhâddhi, bhunten. Tapè kadhi ponapa bâdâna tarbiyah, bâdâna pendidikan ka'dinto kaangghuy madhâddhi na'-kana' ka'dinto bhâghus kalabân kabâdâ'ânna. Èngghi. Bhâghus kalabân kabâdâ'ânna. Mèlana, napa nyamana, ta' harus bhâdhân kaulâ, bâ'na harus ngarèya, bâ'na ta' bisa, bhunten. Napa polè jhâman mangkèn. Èngghi. Jadi, sè parlo dhâddhi tojjhuwân èngghi ka'dinto islahul balid. Èngghi, mateppa', mabhâghus. Kadhi ponapa na'-kana' ka'dinto, sè èajhâri ka'dinto, dhâddhi bhâghus. Kemudian, wa tarkul haradi alaihi. Bân adhingghâllaghi, èngghi, berpaling daripada orèng sè bhudhu ghellâ'. Èngghi. Daripada orèng, artèna napa? Artèna bânnè karna na'-kana' nèka ta' dhuli bisa ghâgghârrâ pas podhighâl. La bâ'na ta' bisa jâ. Èngghi. Tapè harus andi' kasabbhârân. Mungkin ta' bisa kalabân hal ka'dinto, coba polè. Mungkin ta' bisa, coba polè. Karna saongghuna, èngghi, saongghuna sè mabâlik, sè mabâlik, sè ngobâ atèna sèttong na'-kana' ka'dinto sadhâjâ Allah, kèng sè ngajhâr ka'dinto nèka namong usahana. Sabâb manabi bhâdhân kaulâ misal, "Oh, nèka pon ta' bisa." Ghâgghârrâ napa? Justru ta' dhâddhi kabhâghusân kaangghuy na'-kana' ka'dinto. "Wa tarkul anafati min qauli la adri." Bân adhingghâllaghi sombong dhâri ocabhân la adri, bhâdhân kaulâ ta' onèng. Artèna, nah, iki, bahwa sèttong orèng sè alèm ka'dinto andi' kawâjibhân kaangghuy nyampèyaghi napa sè èkaonèngè. Sementara è dhâlem parkara sè ta' èkaonèngè, maka jhâ' sampè' todus bân jhâ' sampè', napa nyamana, sengka, sombong abâ'na untuk ngocabhâghi la adri. Untuk ngocabhâghi bhâdhân kaulâ ta' onèng. Mèlana Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Èngghi. Ka'dinto pernah ètanya'aghi sareng sèttong sahabat tentang sèttong negeri. Èngghi. Tentang sèttong negeri. Ka'dinto sè palèng jhubâ'. Maka Rasulullah ka'dinto para rabu adhâbu, èngghi. Rasulullah adhâbu, "La adri hatta as'alu Jibril." Maka malaikat, apa, Rasulullah adhâbu, "Engko' ta' tao, jâ'. Sampè' engko' atanya ka Jibril dulu." Atanya ka Jibril. Ètanya'aghi Jibril sareng Ghustè Rasulullah, maka Jibril adhâbu, "La adri hatta as'alu Rabbal Izzah." Engko' ta' tao. Sampè' sèngko' atanya dâ' ka Pangèranna Rabbul Izzah, èngghi ka'dinto Allah. Èngghi. Dhâddhi, ta' sengka, ta' todus, ta' sombong kaangghuy ngoca'aghi, "La adri." Ta' onèng, manabi lakar ta' onèng. Bânnè èpaksa'aghi harus ajâwâb, karna todus mon ta' ajâwâb. Mèlana Ghustè Rasulullah jhughân adhâbu, "La adri nisful ilm." Ucapan "la adri" ka'dinto nèka saparona èlmo. Nèka saparona èlmo. Mèlana dhimèn, è Sorbhâjâ ka'dinto bâdâ sèttong orèng ahli faraid, ahli waris faraid. Ngghi. Nèka pas ngoca', "Kaulâ nèka andi' kabbhiyânna èlmo." Andi' kabbhiyânna èlmo. Ètanya'aghi, "Ma' bisa sampèyan adhâbu akadhi ka'dinto andi' kabbhiyânna èlmo?" Èngghi, nomer sèttong, kaulâ paham faraid. Sementara faraid nèka dhâbuna Ghustè Rasulullah nisful ilm. Faraid nèka saparona èlmo, bân aropa'aghi èlmo sè partama kalè èangka'. Faraid. Èngghi. Anapa kan mangkèn bânnya' orèng ta' ngangghuy faraid. Ta' ngangghuy hokom waris, èngghi. Karna ta' endâ'. Mon lalakè' du kalèna bâbinè' ta' endâ', èngghi. Mon, ano, mon nèka ollè sekian, mon nèka ollè sekian, ta' endâ'. Akhèrra napa? Èbâgi sesuai kalabân, ta' sesuai kalabân faraid. Sesuai mungkin noro' kalabân hokom sè laèn. Jadi, adhâbu, kaulâ nèka paham èlmo, nomer sèttong kaulâ paham faraid. Nomer duwâ', kaulâ mon ètanya'aghi orèng, pas ta' tao, kaulâ ajâwâb la adri, kaulâ ta' onèng. Sementara Rasulullah adhâbu, ucapan la adri nèka saparona èlmo. Nah, èngghi. Jadi ta' tako'. Al-Imam Malik, Imam Malik pernah ètanya'aghi. Imam Malik sè èkennal ka'dinto. Bâdâ sèttong orèng dâteng dâri Maghrib. Dâteng dâ' ka Imam Malik, dâteng dâ' ka Madinah, kaangghuy atanya lèkoran pertanyaan. Èjâwâb sareng Imam Malik namong pa'-empa'. Èjâwâb sareng Imam Malik namong pa'-empa'. Karena beliau ghi' ta' messèyaghi, ghi' ta' yakin. Maka atanya, "Nèka ca'èpon alim Khurasan, nèka ca'èpon orèng alim Madinah. Tapè anapa ètanya'aghi sekian partanyaan sè èjâwâb pèra' sakonè'?" Maka napa dhâbuna Imam Malik? "Wallahi, demi Allah, jhâ' sènga' bâ'na ongghâ ka Ghunong Uhud. Pas bâ'na aèra' neng Ghunong Uhud. Imam Malik ètanya'aghi bi' sèngko' kalabân sekian pertanyaan, èjâwâb sekian pertanyaan, demi Allah, kaulâ engko' ta' todus. Karena engko' lebbi tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Karena ta' pangghâmpang para rabu, èngghi, ka'dinto aberri' fatwa. Ta' pangghâmpang ka'dinto aberri' hokom manabi tadâ' dhâsarra. Èngghi. Karena mon mangkèn ghi, bhâdhân kaulâ manabi aberri' hokom ghi harus bâdâ dhâsarra. Nah, nèka dhâbuna ulama. Èngghi. Kaponapa? Karena mereka noro'è dâ' ka dalil, dâ' ka dalil, baik Al-Qur'an, hadis, ijma' ulama, qiyas, èngghi. Nah, ka'dinto. Wa sarful himmah ila sa'il. Wa sarful himmah ila sa'il. Bân aghuna'aghi himmah, perhatian, èngghi, pangaterro, ila sa'il, dâ' ka orèng sè atanya. Dâ' ka orèng sè atanya. Dhâddhi, nèka è dâlem ana' adhep ka orèng sè andi' èlmo, è sa'at bâdâ orèng sè atanya, maka perhatian ka'dinto, maka keinginan ka'dinto, maka pangarep ka'dinto èghuna'aghi dâ' ka orèng sè atanya. Èngghi. Artèna èpakompo. Wa tafahhumi su'alihi, bân memahami dâ' ka soalla. Èkèdingngaghi kongko. Èkèdingngaghi kongko, èsèma' kongko, èngghi. Bân èpahami kongko è dâlem partanya'anna. Bânnè ta' patè mèkkèrè, ka sa'at bâdâ orèng atanya, "Aponapa?" Karna nèka aropa'aghi perhatianna dâ' ka èlmo. Aropa'aghi perhatianna dâ' ka èlmo. Sementara orèng mangkèn, napa polè jhâman mangkèn nèka? Sè terkadang bânnya' orèng nèka korang perhatian è dâlemmanna urusan èlmo. Mangkèn mon bâdâ orèng misalkan, mon bâdâ orèng, èngghi, pas è compo'na èberri' tolèsan, "Tempat bertanya ilmu," sareng "Tempat meminjam uang," ka'emma sè rammè? Adhu. Mon sè atanya bab èlmo, ta' kèra rammè, dan adâ' sè atanya. Kèng mon ngènjhâma pèssè. Èngghi. Ènè. Ghulâ ngènga' ka kanca ka'dinto. Acarèta, dhimèn palèmana dâri Mesir, andi', napa nyamana, bingung, posang. Palèmana, apa, ajhâr neng è Mesir, ta'lim neng è Mesir. Palèmana dâri Mesir kassa' posang. Anapa ma' posang? Posang, jhâ' kèng tako' dâpa' ka Madhurâ, dâpa' ka Sumenep, ètanya'aghi masalah nèka, ètanya'aghi hokomma nèka, ètanya'aghi hal ka'dinto, kobâtèr tako'. Akhèrra acarèta ka majâri'na. Napa jâwâbbhâ majâri'na? Ta' osa kobâtèr, bâ'na. Engko' la bârâmpa taon molè, adâ' sè dâteng atanya masalah hokom. Kèng mon atanya, mon ngènjhâma pèssè, bânnya', èngghi kan? Adâ' sè pas atanya masalah hokom, sobung, malarat, èngghi. Nah, mèlana, manabi bâdâ orèng sè dâteng atanya hokom, nèka perhatiyaghi. Karena nèka bentuk perhatian. Sabâ' mon pas misalkan mangkèn atanya ka'dinto ta' patè èdingngaghi, ta' patè èparduliyaghi, maka bhâkal tamba tadâ' orèng sè perhatian è dâlemmanna èlmo. Èngghi. Wa qabulil hujjati, bân narèmana kalabân hujjah. Kalabân hujjah, kalabân dalil dâri orèng sè abu-dhâbu. Èngghi. Manabi nèka misalkan adebat, nyarè pembahasan, nèka untuk narèma dâri orèng laèn. Nah, manabi sè èsampèyaghi ka'dinto èangghep bhendher, bisa ètarèma, èngghi, nèka ta' songkan, ta', napa nyamana, bânnè pas ta' endâ' untuk narèma dâri orèng. Nah, tapè napa dâri orèng manabi ka'dinto èpangghi ka'dinto aropa'aghi sèttong hal sè teppa', sèttong hal sè èdhâsarè kalabân hujjah, kalabân dalil, maka ètarèma. Maka ètarèma. Al-Imam Ahmad bin Hambal. Sala sèttong santrèna Al-Imam Syafi'i. Ka'dinto è jhâmanna beliau, sarèna jhâmanna Imam Syafi'i. È jhâmanna beliau, beliau ka'dinto aropa'aghi orèng sè palèng alim neng è jhâmanna. Èkennal orèng sè palèng alim. È sa'at ètanya'aghi, "Kadhi ponapa panjhennengngan ka'dinto ma' dhâddhi orèng sè palèng alim? Napa resep?" Beliau ajâwâb kalabân jawaban, "Dhân kaulâ ka'dinto ta' pernah nyegghâ dâ' ka orèng sè mènta faèdah, bân ta' pernah nolak dâ' ka orèng sè aparèng faèdah." Èngghi. Dhâddhi, ketika bâdâ orèng atanya, ka'dinto èjâwâb kalabân napa sè èkaonèngè, ketika bâdâ orèng nyampèyaghi, ka'dinto èkaèdingngaghi bân ètarèma kalabân napa sè èsampèyaghi. Èngghi. Bânnè orèng sè palèng apa ngrasa alim nèka, "Oh, enten. Pokokna orèng harus ngèding dâri kaulâ." Bhunten. Èngghi. Dhâddhi, narèma aparèng dâ' ka orèng, tapè jhughân narèma dâri orèng. Wal inqiyadu lil haq war ruju'i ilaihi indal hafwati. Bân atoro' dâ' ka hak, tunduk dâ' ka hak. War ruju' ilaihi, bân abâli dâ' ka hak, kebenaran ka'dinto, indal hafwati, ketika kalèro. Èngghi. Dhâddhi, atoro' dâ' ka hak. Sè èsarè ka'dinto bânnè mennangnga. Sè èsarè ka'dinto bânnè bânnya'na orèng ngèdingngaghi, tapè sè èsarè ka'dinto èngghi ka'dinto kebenaran. Hak. Manabi bâdâ kalèro, nèka ta' todus, ta' sengka untuk ngakowè kakalèrowanna abâli dâ' ka. Mèlana, ulama adhâbu, anapa Imam Syafi'i ka'dinto ma' bâdâ qaul qadim, bâdâ qaul jadid. Èngghi. Bâdâ qaul qadim, bâdâ qaul jadid. Bâdâ pamangghina Imam Syafi'i è dâlem qaul qadim sè ngadâ'. Bâdâ pamangghina Imam Syafi'i, èngghi, sè maso' dâ' qaul jadid. Dhâbu sè anyar, sè lastarèna ka'dinto. Nèka nunju'aghi, èngghi, karena beliau ka'dinto kan terros, èngghi. Nèka nunju'aghi kadhi ponapa beliau ka'dinto ta' todus untuk nyampèyaghi napa sè bhender. Pertama nga' nèka, jâ' è dâlem qaul jadid akadhi ka'dinto. Nèka nunju'aghi bahwa beliau ka'dinto sè èsampèyaghi aropa'aghi bhârâng sè lakar èpastèyaghi ka'dinto sesuai kalabân pangaonènganna ka'dinto aropa'aghi hal sè sesuai kalabân dalil, baik Al-Qur'an, baik hadis, otabâ ijma' ulama, dan seterusnya. Èngghi. Nèka nunju'aghi hal ka'dinto. Dhâddhi, sè ètoro', sè èsarè, èngghi ka'dinto al-haq. Wa man'ul muta'allim min kulli ilmin yadurru. Bân nyegghâ dâ' ka orèng sè ajhâr dâri èlmo sè abâbâjâni. Dâri èlmo sè abâbâjâni. Nyegghâ dâri orèng sè ajhâr. Karna ta' sadhâjâ èlmo ka'dinto manabi èajhâri nèka dhâddhi kabhâghusân. Manabi èajhâri ka'dinto dhâddhi kabhâghusân, maka orèng sè alim ka'dinto harus ngaonèngè, mon ra-kèra ka'dinto dhâddhi kajhubâ'ânna dhâddhi hal sè ta' bhâghussa, maka harus nyegghâ. Harus nyegghâ. Èngghi. Akadhiyâ, napa nyamana, ajhâr è dâlem hal-hal urusan, napa nyamana, sèhèr, urusan nikah, urusan nikah, èngghi. Nah, nèka bahkan èlmo sè ghi' ta' bâktona bhâi, nah, nèka jhughân parlo, napa nyamana, èsampèyaghi. Nah, kadi sabellunna dhân kaulâ ka'dinto nyampèyaghi è dhâlemmanna kètab ka'dinto At-Ta'anni bil Muta'azzib. Rèntètanna ka'dinto, rèntètanna ka'dinto harus èjhâlânè. Kaulâ dhimèn andi' ghuru neng è Bengil, Habib Husain Assegaf. Ka'dinto alèm kèng ta' patè, ta' nampa' alèm. Alèm. Èngghi. Anapa? Karna lalakonna rè-sarè mokka' toko biyasa. Kèng neng è toko sè èbukka'. Èngghi, èbukka' tokona. Kèng èssèna lamarina bânnè nota, kètab. Èngghi, kètab. Dhâddhi, ampon, sambi ngantos bâdâ sè maso' pembeli, napa sè bukka' kètab. Nèka rè-sarè. Mon pon dâpa' ka bâktona solat, ètotop tokona, mangkat ka masjid. Nèka. Nah, nèka sè èlakonè. Tapè alèm. Nah, beliau ka'dinto ngajhâr neng è compo'na, ngajhâr kètab Ihya, terros bâdâ ngajhâr sanapa orèng kassa'. Bâdâ sèttong orèng dâteng, enjâ' ka beliau kaangghuy ajhâr fikih. Ajhâr fikih. Akhèrra mènta ajhâr fikih. Maka Habib Husain pas atanya, "Bâ'na la marè ajhâr fikih sabellunna?" "Bhunten, ghi' bellum." "Yâ, mon ta' marè ajhâr fikih, baca fikih dâri kètab Safinah." Èngghi. Maka sè orèng ka'dinto sengka sè maca'a kètab Safinah karna èangghep kètab pès-sèpès nè'-kènè'. Pas ngoca', "Ampon, Habib. Tèghâl dâri Fathul Qorib bhâi." Èngghi. Safinah cora' tèpès ghâllu. Maka napa dhâbuna Habib Husain? "Mon la bâ'na ajhâr ka sèngko', karna bâ'na ghi' buru molaè, ghi' buru ajhârâ, maka bâca dâri kètab Safinah. Mon ta' endâ', mon bâ'na pagghun ngajhiyâ kètab Fathul Qorib, yâ ngajhi ka sè laèn." Artèna, ka'dinto ngaonèngè napa sè parlo èpangadâ'. Napa sè parlo? Bânnè nèka ta' saè-saè, kèng coma karna ghi' ta' bâktona. Èngghi, kènè' kènè'. Samè akadhi na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' kènè', Ka'. Èngghi. Mon ghi' ta' bâktona èberri' sar-kasar, jhâ' berri' sar-kasar. Èngghi, jhâ' berri' sar-kasar. Lah, samè akadhi ka'dinto è dhâlemmanna èlmo. Èngghi, è dhâlemmanna èlmo. Ajhâri dhulâng kalabân parkara sè ampon sè dhâddhi bâktona. Sapanèka jhughân parkara sè abâbâjâni è dhâlem kondisina ghellâ', nèka jhâuwi. Paènga'. Èngghi, akadhiyâ maca kètab, èngghi, maca maos kètab Al-Imam Ibn Arabi. Èngghi. Bâdâ pan-saponapan kètab ka'dinto, kètab Imam Ibn Arabi. Nèka, èngghi, tapè nèka, èngghi, aropa'aghi parkara sè sareng ulama èsoro ngastètè. Èngghi, èsoro ngastètè. Apa napa? Karna mon ta' andi' pemahaman sè cokop, èngghi, nèka bânnè dhâddhi bhâghussa. Èngghi, bânnè dhâddhi bhâghussa. وزجره أن يريد بالعلم النافع غير وجه الله تعالى. Bân aberri' peringatan dâ' ka orèng sè menginginkan ilmu sè amanfaat salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, aberri' peringatan, masènga' kaangghuy orèng sè nyarè ilmu bânnè karna Allah. Èngghi. Bânnè karna Allah. Èngghi. Jhâ' tolak, jhâ' osèr, tapè paènga'. Èngghi. Paènga', ajhâri, paènga', pateppa', nèka kawâjibhânna. Nèka kawâjibhân. Èngghi. Dhâddhi, abâri' peringatan kaangghuy orèng sè nyarè èlmo sè manfaat bânnè karna Allah. وصد المتعلم أن يشتغل بفرض الكفاية قبل الفراغ من فرض العين. Bân nyegghâ dâ' ka orèng sè ajhâr dâri masibuk kalabân fardhu kifayah sabellunna lastarè dâri fardhu ain. وفرض عينه إصلاح ظاهره وباطنه بالتقوى. Bân fardhu ainna èngghi ka'dinto mateppa' zahirra bân batinna kalabân taqwa. ومؤاخذته نفسه أولا بالتقوى. Bân ngala' onto' abâ'na partama kalè kalabân taqwa, ليقتدي المتعلم أولا بأعماله, sopajâ ètoro' orèng sè ajhâr ka'dinto partama kalè kalabân amalla, ويستفيد ثانيا من أقواله, bân èkala' faèdah sè nomer duwâ' kalabân ocabânna. Dhâddhi, nèka kawâjibhânna orèng sè andi' èlmo, mèlana lakar orèng sè andi' èlmo nèka andi' kawâjibhân onto' bânnè pèra' ngajhâr, tapè jhughân madhâddhi adidik, abimbing sè èajhâr ka'dinto kaangghuy dhâddhi kabhâghusân. Manabi misalèpon orèng ka'dinto sibuk kalabân sè parkara sè dhâddhi fardhu kifayah. Nah, nèka èpasènga' sopajâ ngala' sè dhâddhi fardhu ain. Fardhu ain napa? Fardhu ain nèka kawâjibhân ka abâ'. Kawâjibhân ka abâ'. Nah, mèlana urusan èlmo sè harus èajhâri partama kalè èngghi ka'dinto èlmo sè dhâddhi kawâjibhân abâ' ghâllu. Èngghi. Kawâjibhân abâ'. Urusan toharoh, urusan asoccè, urusan awudu, urusan asolat, nèka kan dhâddhi kawâjibhân abâ'. Sementara untuk urusan sè laèn, nèka hokomma fardhu kifayah. Mon bâdâ, mon sè laèn ta' dhusa. Kan nga' ghânèka. Mèlana nèka jhughân bânnya', saporana, bânnya'. Orèng mangkèn nèka, kaulâ apangghi sareng èpar kassa' neng è Sumatera. Acarèta-carèta, atanya kaulâ, kèn kaulâ. Kan ngèssè'è pangajiân. Atanya, "Ngèssè'è napa?" "Ngèssè'è anu, kitab Hikam. Hikam Ibn Athaillah Sakandari." Kaulâ atanya, "Mampu, ghi?" Pon paham kabbhi. Pon satrè kabbhi, enten kèng pèra' orèng ngamènta. Tanya'aghi ghâllu masalah wudu'na. Onèng napa bhunten? Kadhâng pèra' ghun pèra' nyarè kètabbhâ sè rajâ, nyarè kètab Hikam, nyarè kètab Ihya, urusan wudu' ta' onèng fardhuna sanapa. Urusan wudu' ta' onèng jhâ' bâtalla kadhi ponapa. Lho, nèka kadhi ponapa? Sè èsarè pèra' rajâna kètab, sementara sè dhâddhi kawâjibhânna kaangghuy abâ'na ghi' ta' onèng. Èngghi. Nah, nèka sè anu, sè parlo èpangadhep. Bân nèka sè parlo èpasènga'. Èngghi. Dhâddhi, mateppa' abâ', èlmo ka'dinto kadhi ponapa èlmo sè bisa dhâddhi mateppa'na abâ', sè dhâddhi kawâjibhânna abâ' dhibi' ghâllu. Buru è dhâlemmanna sè dhâddhi urusanna orèng-orèng sè lebbi luas è dâlem masyarakat umum. Èngghi, islah sè mateppa' untuk abâ', baik è dâlem ibadah mahdhah, jhughân mateppa' è dâlem atè, è dâlem jiwa. Nèka sè pangadhep. Pernah sèttong sa'at Syaikhona Kholil ka'dinto èdâtengngè sareng sèttong orèng matoro' pottrana untuk ajhâr. Nèngghi, untuk ajhâr èlmo. Akhèrra ètarèma, ètarèma. Kèng coma ta' èajhâri. Ta' èajhâri. Ta' èajhâri. Napa? Èsoro napa? Èsoro abersè'è WC. Nèngghi. Èsoro abersè'an WC. Soro abersè'an WC. Sampè' sanapa bâkto, buru èpanggil, buru èajhâri. Napa ka'dinto? Islah. Nèka pendidikan, nèka tarbiyah, nèka pangajhârân untuk mateppa' ghâllu. Karena terkadang belum tentu orèng ka'dinto mungkin è sa'at èsampèyaghi èlmo ta' siap. Atèna ta' siap, nèngghi, kaangghuy narèma èlmo. È dâlem hal ka'dinto nèka èajhâri untuk tawadhu, untuk membersih atè, untuk nèka, untuk nèka. È sa'at ampon siap, pas èajhâri èlmo. Èajhâri èlmo sakejjhâ'. Cepet dhâddhi orèng alim. Nèka sè soprè. Dhâddhi harus onèng. Harus onèng. Napa sè harus èpangadhep, napa sè harus, nèka lakar andi'na, nèngghi, ghuru-ghuru sè aropa'aghi murabbi. Nèngghi, ghuru-ghuru sè aropa'aghi murabbi, sè ongghu-ongghu adidik. Mèlana, nèngghi, morèd atoro' dâ' ka ghuru. Apa napa? Karena mereka lebih tahu, lebih onèng. Napa sè harus èpangadhep, napa sè harus èlakonè, napa sè harus èdhuluwaghi daripada sè laèn. Saka'dinto, malar moghâ manfaat. Dhâddhiyâ tambâna pangaonèngan, korang lebbina nyo'ona sapora. Hadza ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.